Berikut ini cara mengubah suara alarm The Paul di HP Realme. Langsung saja ke tutorialnya, buka setelan, kemudian scroll ke bawah, pilih suara dan getaran. Selanjutnya scroll lagi. Nah, di sini ada suara alarm The Paul, kalian pilih. Lalu di sini kalian bisa pilih suara yang lain. Selanjutnya klik OK. Maka suara alarm The Paul-nya sudah berhasil diubah.